Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches, según el país donde estáis mirando este vídeo. Esto es del domingo 10 de marzo del 2019. Es un mensaje muy interesante por medio del pastor Len Walters y interpretado por un servidor, Miguel Llagostera, el Dios de lo imposible. Porque Jesucristo murió, pero resucitó tercer día y vive para siempre. Aleluya. Ha vencido por su sangre derramada. He has conquered. He's got the victory by his blood that was shed on the cross. Aleluya. Hallelujah. Hallelujah. The next song we're going to sing is Él es el Rey. Él es el Rey. Aleluya. Reina. Reina con poder será para el cielo. Ayúdenos a darte el 100% de todo nuestro ser, no el 50% ni el 98%, el 100%, Señor. Oh Padre Dios, gracias Señor por tu paciencia con nuestras vidas. Señor, gracias Señor, gracias. Aleluya. También queremos declarar que cantamos que Él es el Rey, sí, que viene a llevarse a su pueblo. Aleluya. He is the King that comes for His people. Aleluya. Señor, sabemos que tú vendrás a buscar a tu gente, a los que te aman. Y queremos estar preparados para cuando tú vengas. En un abrir y cerrar de ojos, seremos arrebatados en las nubes. Y vamos a ver lo que pasa por aquí abajo, pero no lo veremos. Porque va a ser terrible aquí abajo. Señor. Queremos estar contigo. Amén. Sí, Señor. Y este Rey, este es nuestro Dios. Él es el Dios de lo imposible. No hay nada imposible para nuestro Dios. No hay nada. Nothing is impossible. Y por eso estamos aquí para adorar. That's why we are here to worship Him, to glorify His name. Amén. Amen. Gloria,
shop. Y dentro de la tienda, como han dicho, había cosas muy preciosas. And in the shop there were very precious things. Y había gente dentro de la tienda And there was people in that shop. realmente disfrutando de lo que había dentro. And the people that were in the shop were really having, Very satisfied, they were feeling very full of what was inside the shop. Pero había gente pasando por delante de la tienda. Other people were going past the shop. Y al lado de esta gente And by the side of these people, había alguien. there was somebody. Realmente era el diablo. Really, it was the devil. Pero era un diablo disfrazado de persona. But it was the devil that was dressed as a As a people. normal person. Y estaba dándole a las personas que pasaban por delante de la tienda, And he was given to the people that were just going by the shop. estaba dándoles cosas que a ellos les gustaban, He was giving them things that they liked, pero eran venenosas, but they were poison. poisonous things. Y aquella gente querían esas cosas que les daba aquel hombre. And the people that were outside, these are the ones that are walking past the shop, wanted the things that the devil was giving them. Y entonces no les interesaba lo bueno que había dentro de la tienda. And they didn't want what was good in the shop. They wanted what they were giving outside the shop. Pero a cabo de un tiempo, aquellas personas Then, de as afuera. time passed, que no se interesaban por lo que había the dentro, ones that didn't want to go inside the shop porque les interesaba más lo que les ofrecía este because they were personaje. interested more in what they were offering outside the shop. Llegó un momento Came to a moment que morían, that they all died. morían para siempre. They all died eternally. De dentro And inside, seguían viviendo muy bueno, muy bien, inside the shop, there were people that was continuing to be there, pero vivían eternamente, and they lived felices. eternally. Esto es lo que estaba viendo, That's what I was Cuidado. seeing. Be careful, porque si uno no nace de nuevo, because if you're not born again, no puede ver el reino de Dios, you can't see the kingdom of God. no puede verlo, You can't see the no puede kingdom of God. sentirlo. You can't feel the kingdom. Y lo digo porque estamos aquí ahora I say that because we are here y now, podemos, los que han nacido de nuevo, and the ones that have been born again, pueden sentir la presencia they del can feel Espíritu the Santo de presence Dios. of the Holy Spirit this morning here in ¿Es this place. verdad o no es verdad? It's true. Amen. Hallelujah. Aleluya. Sí, please, Len, could you come? We got a very special. Ahora quiero decir, Wants to say something. voy a decir que estoy muy contento I'm very pleased porque el Señor está añadiendo because the Lord has added to the church, al grupo de amigos del rebaño de los nietos, to the Spanish group, personas que people that hace muchos años have a long time ago son discípulos nuestros, have been our disciples. algunos de ellos hace 30 años, alrededor de 30 años, some of them 30 years ago. no los veíamos, We haven't seen them for 30 years. y así varios de ellos están viniendo, And some of them are coming to us. viven lejos, viven por cerca de Barcelona y esos lugares, And they're living far away, like in Barcelona and other places. pero regresa el amor, bueno, estaba el amor, pero ahora está fortaleciéndose el amor unos a otros, And the love of God is being strengthened between us. o sea, de nosotros a ellos y de ellos a nosotros. Us towards them and them towards us. Y ahora estoy contento porque I'm dentro very de unos pleased días that in some days nos veréis. we will be there and we will see them face to face. Os bendecimos en el nombre del And we Señor. bless them in the name of Jesus. El Señor está bendiciendo como iglesia The Lord is blessing this church, y estamos muy contentos and de we're very cómo Él pleased está realmente derramando de su gracia, that His grace is being shed upon us. siendo poquitos, We're only a small group, pero como ha dicho un hermano que envió hace unos días, and as a brother said to me, he sent me a El- WhatsApp el some diablo days ago. no tiene miedo de iglesias grandes, The devil hasn't any fear against the big churches, pero tiene miedo de los grupos pequeños que oran but is very afraid of the small groups that pray y buscan a Dios. and search for the Lord. Amén. Pues vamos a pedir hoy, We're going to ask tenemos el privilegio de tener a the Len, privilege of hermano Len, having Len here, our brother Len,
que es de Jamaica, como sabéis, from Jamaica. está viviendo en Londres y casado con una alemana. But he's been living in London, but now he's living in Spain. Y ahora vive en España, llamado por el señor España, He's su been called to esposa, Spain with his wife, y vamos a recibir fuego. and we're going to receive fire from him. Sí, muy bien. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord, for Len and Gertrude, his wife. Thank you for calling them to help us as the people from Macedonia. We receive them, and we ask for your anointing on Len to share your words for us in the name of Jesus. Amen. Amen. Thank you. Gracias. Just want to say good morning to you all, Digo buenos días a todos and may God's blessing rest upon you today. y que la misericordia y el amor de Dios repose sobre vosotros hoy. Truly, we worship a great God. De verdad que adoramos a un gran Dios. Somebody says He's always victorious Alguien dijo que siempre tiene la victoria and always watching over us. y además siempre está mirándonos a nosotros, He's a vigilándonos. great, big, wonderful God. Es un gran, maravilloso Dios. Someone who we can always depend upon. Es alguien de cual siempre podemos depender de Él, He's faithful in all His ways. porque Él siempre es fiel en todo. Great is His name, Grande es su nombre and greatly to be praised. y grande y digno de ser alabado grandemente. Vivian spoke this morning Vivian hablaba esta mañana about praising God. acerca de alabar a Dios. If only the church knew Si la iglesia supiera and would recognize y reconociera the importance of praise. la importancia de la alabanza, So we should come into the house of the Lord. que deberíamos entrar en la casa del Señor, We should come to enter into His courts with praise. que deberíamos entrar por sus puertas con alabanza, por sus atrios con alabanza. Sadly to say, there are those who look upon praise. Sadly to say, there are those who look upon praise Y me da pena decir que algunos miran sobre lo que es la alabanza as noise, como si fuera un simple ruido, bothering their ears. que está molestando los oídos, la alabanza a algunos. Something that should be done at the football stadium. Algo que solamente se debería ver en un estadio de fútbol. And the various governmental places where they parley on our behalf, where they speak on our behalf. O en lugares donde el que habla, pues es digno de que la gente aplauda y hagan ruido. But if that is the belief of men, Pero esto es lo que creen a ciertas personas, then they are greatly mistaken. que están grandemente equivocados. For we have a God Porque nosotros tenemos un Dios who inhabits praise. que habita en la alabanza. We have a God Tenemos un Dios that makes the noise that comes from men, que hace que el ruido que viene del hombre, so it seems in the eyes of the unbeliever, que sobrepasa los ojos del incrédulo, it may leave earth as noise, que sale, es un ruido que sale de la tierra, but when it gets to heaven, it's transported and transposed into victory. pero este ruido que sale de la tierra llega al cielo y es transformado en victoria. Keep on praising God, Mantente alabando a Dios and you'll find that the devil cannot stand around you. y te darás cuenta que el diablo no puede al final estar a tu lado. For all his plans and all his works Porque todos sus planes y todos sus trabajos, is to keep you silent, el trabajo del diablo es que tú estés calladito, keep you in unbelief, que estés manteniéndote en incredulidad, keeping you in doubt. que te mantengas en dudas. But praise become the floodgate that is opened up. Pero la alabanza es la puerta, la compuerta del agua, de la presa, And que abre let a victorious God in your life. y que entonces hace que el Dios victorioso entre como con la compuerta de agua de la presa en tu vida. I'd like to read this morning for Vamos a you leer, ¿alguien me puede ayudar a abrir porque no puedo manejar las dos manos?
Vamos a leer en Lamentations 3. Lamentaciones 3. Lamentaciones 3. And verse 23. Starting from verse 23. Lamentaciones 3 y versículo 23. Después de Jeremías. Isaías, Start from Jeremías. verse 22. Isaías, Jeremías. Espera, estamos. No, Isaías, Jeremías. Vale. Muy bien. Ya. Ok. Yo no puedo manejar los dos manos. Verse, which one? Starting from verse 22. Vale. Desde el versículo 22. It is of the Lord's mercy Que por la misericordia de Dios that we are not consumed, no hemos sido consumidos, because his compassion fail not. porque nunca decayeron sus misericordias. Aquí lo tenemos en la pantalla también. They are new every morning. Son nuevas cada mañana. Great is thy faithfulness. Grande es tu fidelidad. The Lord is my portion, El Señor es mi porción. saith my soul. Esto lo tengo aquí. Hijo mi alma. Dice, mi porción es Jehová, por tanto en Él esperaré. Therefore will I hope in him. Dice, bueno es Jehová los que en Él esperan. The Lord is good. The Lord is good El Señor es bueno unto them that wait for him, para los que le buscan. to the soul that seeketh him. Al alma que le busca al Señor es bueno. We worship and praise a faithful God. Nosotros alabamos y adoramos a un Dios fiel. The prophet here, Jeremiah, says, El profeta Jeremías dice aquí, not only is he faithful, no solamente él es fiel, but he used the word great is Sino his que dice faithfulness. que grande es su fidelidad. Great is his faithfulness. Grande es tu fidelidad. Su fidelidad. Let me give honor today where it's due. Vamos a dar honor a lo que se está diciendo aquí. We want to thank God for Vivian Queremos dar gracias a Dios por Vivian and Miguel. y por Miguel. See? Están aquí. For their faithfulness. Por su fidelidad. It takes a faithful person Se necesita una persona fiel to know a faithful God. para que se conozca a un Dios fiel. All kinds of things comes to try us. Todas las cosas son probadas, todo tiene que ser puesto a prueba. But having done all, we need to stand. Pero a través de todas las pruebas necesitamos estar firmes. Look at the congregation today Mirad a la congregación hoy, compared to when I first came here. comparado con cuando yo vine al primer día aquí. Had they not stood for God, Si no hubieran estado firmes en el Señor, there would be no way for us to come from England to Spain. no habría un motivo por el cual venir a nosotros desde Inglaterra hasta We España. would have found chairs Porque habríamos encontrado sillas and an empty building. y un edificio vacío. But because they trust in God Pero porque ellos están creyendo y confiando en Dios and know that He is faithful, y sabiendo que Él es fiel, they're able to stand ellos han sido capaces de estar firmes and receive us, y recibirnos, that we too que nosotros también can be faithful podamos ser fieles to a faithful God. para un Dios fiel. There was something about Jeremiah. Hay algo sobre Jeremías. Jeremiah was an unusual prophet. Jeremías era un profeta un poco raro. There were only 3 of his kind in the Bible. Solamente habían 3 profetas raros así de este tipo en la Biblia. Not only was he a prophet, No solamente él era un profeta, but he was also a priest. sino que también era un sacerdote. Only 3 people bear that title in the Bible. Solamente hay 3 personas en la Biblia que tienen esta In titulación the Old en Testament, el Antiguo Testamento. Ezekiel, Ezequiel era uno, Jeremiah, Jeremías and Zechariah. y Zacarías. Zacarías también. Jeremiah is called the weeping prophet. Jeremías fue llamado el profeta llorón.
for all the destruction and the distresses that he went through. Porque él tenía que atravesar circunstancias terribles, desastrosas. But for all that he went through, Pero por todo lo que él tuvo que atravesar, he was determined to be faithful to God. él tenía firmeza en ser fiel a Dios. Discouragement comes within the ministry. Porque el desánimo viene cuando estás en el ministerio. Discouragement comes within our lives. El desánimo viene a nuestras vidas. Jeremiah was so discouraged at one point of his life, Jeremías estaba tan desanimado en un punto de su vida he wished that his mother's womb was his grave. que él deseaba que su madre hubiera, bueno, desde el vientre de su madre hubiera muerto. However, Sin embargo, he realized that God was faithful él se dio cuenta que Dios es fiel, not only for a day, no para un solo día, not only for a night, no para una noche, not only for a week, no para una semana, not only for a year, no para solo un año, but throughout all eternity. sino para toda la eternidad. Throughout all eternity. Para toda la eternidad. Not that he experienced eternity. No, ¿cómo? Not that he experienced eternity. No simplemente que él experimentó la eternidad en él, But God had placed eternity in his heart. sino que Dios había implantado la eternidad en su corazón. So there was something always telling him, Porque siempre había algo que le decía a Jeremías, regardless of the mountain that regardless of the mountain that is in his life, que a pesar de la montaña en la cual se encontrara, God was always saying, Jeremiah, go on. siempre Dios le diría a Jeremías, tira para adelante. I believe he said the same to Vivian and Miguel here. Yo creo, estoy convencido que él también le dijo lo mismo a Vivian y a Miguel. And he's saying the same to us as a people, a body of people Y today. nos dice lo mismo a nosotros como el cuerpo de Cristo hoy. Never mind the discouragement. No importa el desánimo que haya. Never mind the blatant lies. No te preocupes por las tremendas cosas que Never se mind the cuentan. murmuring. No te preocupes por las críticas. Never mind the whispering. No importa lo que digan mal contra ti. I want you to go on. Yo quiero que tires para adelante. Here is the first thing I noticed when I came to Spain. Esto es lo primero que me di cuenta cuando llegué a España. I have never seen soil in all my life. No. Nunca había visto en mi vida, nunca he visto tierra, pura tierra ahí en el suelo. As I've seen it hard in Spain. Tan fuerte la tierra como la he visto en España, nunca la he visto tan fuerte. I've traveled Tan dura, tan I've penetrable. traveled all over the world. Yo he viajado a través de todo el mundo. This is the hardest soil I've ever seen. Y esto es el terreno más duro que he visto en mi vida, más terrible, más duro. Yet, just to take a walk outside, Pero ponte a caminar por ahí fuera, and the farmers are flourishing. pero los campesinos están teniendo fruto, Because they have found a way to till the soil. porque ellos han encontrado la manera de trabajar esta tierra. Satan is saying to you today, Satanás te dice a ti hoy, just as the soil is firm in Spain, ya que el terreno es tan duro y firme en España, so it is in your life and nothing is going to happen. también está en tu vida lo mismo y nada te va a pasar bueno. But we have a God Pero tenemos un Dios who is able que es capaz to cultivate within us, para cultivar en nuestras vidas, to put the enemy to flight, para hacer que el enemigo huya. so that we can see not as we are seeing, but see as God is seeing. Porque no vemos lo que vemos nosotros y lo que Dios está viendo. Had Jeremiah looked upon his troubles, Si Jeremías hubiera mirado a sus propios had problemas, he looked upon the Spanish soil in his life, si Jeremías hubiera visto la dureza del terreno en España en su vida, he would have said, hubiera dicho, no way, Jose. no,
¿No, güey, José? ¿No, güey, José? Nada de China. Es una expresión también en inglés. But he wasn't, Naranjas de la China, nada que hacer. but he was, Nada que hacer, José. Dice. but he wasn't prepared to look upon the Spanish soil. Pero él no estaba preparado para mirar el terreno duro de He España. was prepared to look upon the God of heaven. Jeremías está preparado para mirar al Dios soberano del cielo. In verse 24 it En says, el versículo 24 dice, the Lord is my portion. mi porción es el Señor, Yahweh. Remember I said that Jeremiah was a priest. Recuerda que Jeremías era un sacerdote. When Israel came out of Egypt, Cuando Israel salió de Egipto and God gave the tribes of Israel land, y Dios les dio a las tribus de Israel la tierra cada uno, none was given to the Levites ningún terreno les fue dado a los levitas, because they were the priests of God. porque ellos eran los sacerdotes de Dios. God promised them Y Dios les había prometido that He would be their portion. que Él sería su porción. We are God's priests today. Y hoy nosotros somos los sacerdotes de Let Dios. us not look to any government, No miremos ningún otro gobierno, no man, ningún hombre, no woman, ninguna mujer, but look to the hills, sino mirad a los montes, from whence cometh your help, de donde viene tu socorro, knowing that our help cometh from the Lord God Almighty, sabiendo que esta ayuda y socorro viene del Dios who Todopoderoso, made heaven and earth. que hizo los cielos y la tierra, He is our portion. que Él es nuestra porción. What a portion to have. ¿Qué porción tenemos más That's maravillosa? why Jeremiah, as he looked up every morning, Por eso Jeremías miraba hacia arriba cada mañana morning by morning, y mañana tras mañana, new mercies I see. cada mañana yo veo nuevas misericordias, All nuevas I cada have mañana, needed, más de lo que yo necesitaba. thy hands have provided. Tus manos han provisto. Great is thy faithfulness, Grande es tu fidelidad, Lord, Señor, unto me. para mí. Tu grande God wants fidelidad. you to be reassured today Dios quiere que tú estés reafirmado of His faithfulness. sobre su fidelidad. Not only is He faithful, No solamente Él es fiel, but He's a compassionate God. sino que además tiene una gran compasión. Men are quick to judge. Eh, Men are quick to judge los hombres son rápidos para hacer juicios, juzgar, and to eliminate you. y para eliminarte. But God is a God of chances. Pero Dios es un Dios de oportunidades. Had it not been for His faithfulness and His compassion, Si no hubiera sido por su gran fidelidad y su compasión, not one of you would be here today. no nos podríamos ver hoy aquí, no. I know I wouldn't be. Yo estoy seguro que yo tampoco estaría aquí. But thanks be to God Pero gracias sean dadas a Dios for His compassion, por su compasión, for His sympathetic heart, porque Él se siente parte de for His nosotros, seeing not as man sees, porque Él no ve como los hombres vemos, but who sees in the present and the future. pero Él ve en el presente y en el futuro, There is a work, que hay un trabajo, there is a vision, que hay una visión, there is something for us to do. que hay algo que tenemos que hacer nosotros. Let us not halt now. Let us not stop now. No vamos a frenarnos ahora. We must sing this song. Debemos cantar esta canción. We must go on. Esta canción que dice, vamos adelante, In the name vamos of adelante, Jesus. en el nombre de Jesús. Because He is faithful, Porque Él es fiel, a faithful God. un Dios fiel. He will never fail. Él nunca fallará. He will never fail. Él nunca fallará. Aleluya. Amén. We have seasons within our lives. Tenemos momentos, periodos de nuestras vidas. Oh, there's the summertime. Ahora, ¿cómo? There's the Ahora summertime. es el verano, hermanos. Everything is nice and En joyous. verano todo es bonito y gozoso. Easy to smile.
Y fácil para mantener una sonrisa en verano. The sun is shining, El sol brilla. shining financially in our pockets, Y también a veces brillando el sol en nuestros bolsillos financieramente. shining in our health, Brillando el sol en nuestra salud en verano. shining in our families. Brillando en la familia. But oh, then comes that old winter. Pero en la vida de repente viene el invierno. It is cold. Es frío. It is depressing. Es depresivo. I need some warmth in my body. Quisiera tener un calorcillo en mi cuerpo. But we have a faithful God Pero tenemos un Dios fiel. who is faithful when things are going right Que es fiel cuando las cosas van bien. and when things are going wrong. Pero también cuando las cosas van mal. Because He's a God of all seasons. Porque Él es un Dios para todas las épocas del año y de la Faithful vida. in all seasons. Él es Dios y está fiel en todos los momentos All de the la vida. seasons of your life. Todas las sesiones y estaciones de tu vida. So the songwriter put it this way. Por eso, ¿cómo? So the songwriter put it this way. El escritor de esta canción dijo así. Springtime and harvest. Es el tiempo de la cosecha. Summer and winter. El verano y el invierno, Our God is faithful. tanto en verano como en invierno, nuestro Dios es fiel. We can say today, Nosotros podemos decir hoy He is a faithful God. que Él es un Dios fiel. Amén. He is a faithful God. Él es un Dios fiel. He will not leave us. Que Él no nos va a dejar abandonados. He will not forsake No us. nos dejará solos. But He will stand with us day by Y day. estará con nosotros día tras día. He will not leave us. Él nunca nos dejará. No, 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 He will not leave us. No, Él nunca nos abandonará. He will stand with us. Él estará a nuestro lado. And then the songwriter says, sun, moon, and Y stars esta canción que dice el sol, la luna y las in estrellas their courses above. en, todas their las courses cosas above. arriba, ¿En todo qué? el universo. y todo el universo, claro, todo el universo, Join with all nature juntaros con todas las naciones with manifold goodness, para mostrar la bondad de Dios. saying, great is thy Y faithfulness. esas estrellas y el sol y todo el universo declaren grande su fidelidad. If you want to know that God is faithful, Si quieres saber y comprobar que Dios es fiel, take a look at Psalms 19. mira en el Salmo 19. Vale. Take a look at Psalms 19. Mira en el Salmo 19, lo vamos a decir, mira. And you'll see what the psalmist says, as the songwriter says, sun, moon, and stars in their courses Y above. verás como lo que dice que todo el universo y todo el sol y las estrellas lo que dicen. Join with all nature Que te juntes con todas las naturalezas. in manifold goodness. En una maravillosa bondad de Dios. Psalms 19 El says, Salmo 19 dice, the heavens declare the glory of God. los cielos declaran la gloria de Dios. The firmament showeth his handiwork. Y el firmamento anuncia la obra de sus manos. The heavens declare the glory of God. Los cielos declaran la gloria de Dios. The firmament showeth his handiwork. Y el firmamento declara la obra de sus manos. Day unto day uttereth speech. Día tras día, Uttereth speech, speaking speech. sí, aquí es lo que dice aquí, ¿no? Pero voy a leerlo directamente. Es mejor leerlo directo del original. Y verse which one? Psalm 19. Yes. Psalms 19:2. Voy a leerlo en español. Day unto Un day. día emite palabra a otro día y una noche a otra noche declara sabiduría. Night unto night showeth knowledge. Día tras día, sí, ahora dice, una noche a otra noche declara sabiduría. There is no language or speech No hay ninguna manera de hablar, ningún lenguaje, where their voice is not heard. y no hay voces que no puedan oír. ¿Eh? El 3, En el versículo 3, claro, vamos a leer el versículo 3. Basically No hay lenguaje what are you saying? ni palabras, es muy importante leerlo. If you want to know how God is faithful, Si quieres saber que Dios es fiel,
Look at the stars. Mira las estrellas. Look at the moon. Mira la luna. Look at the sun. Mira al sol. Look at all the things within the solar light, within the solar helmets. Mira todo lo que es en el sistema solar. And you will see the sun rise in the east every morning. Y tú verás que el sol amanece cada Sets mañana in the west every night. y se pone el sol cada noche. The stars are faithful at night. Y las estrellas son fieles durante la noche. So the heavens declare O sea que los cielos declaran the glory of God. la gloria de Dios. The Amén. firmament showeth his handiwork. El firmamento muestra la obra de sus manos. Night unto night uttereth speech. Dice noche tras noche declara sabiduría. There is no speech, no language where their voice is not heard. No hay nada que no No hay pueda... lenguaje ni palabras ni es Hasta oída aquí, su sí. voz. Vale. Their loin Pero, is- eso es. Versículo 3, bueno. No hay lenguaje ni palabras, ni es oída su voz. Their loin is gone out through all the earth. Por toda la tierra salió su voz. Man has no excuse O sea que el ser humano no tiene ninguna excusa in not recognizing the God of en creation. reconocer al Dios de la creación. No hay Amén. excusa. God has put his wonders in the sky Porque Dios ha puesto sus maravillas en el cielo so that they can see para que todos puedan ver and know that he is God. y saber que Él es Dios. Amén. When I think of God, Cuando yo pienso sobre Dios, I never look to the east. no miro nunca al este, I never look to the west. no miro al sur, I al never look este, to the south. no miro al sur, I never look to the north. no miro al norte, I look up. miro hacia arriba. Forget about these nonsense books that people have printed, Olvídate acerca de esos estúpidos libros que la gente imprime, telling you about this God, that God, and the other God. hablando tonterías sobre este Dios y el otro Dios y otro Dios. There is only one true and living God. Solamente hay un Dios vivo y verdadero, You and I should be faithful and should be grateful y por lo cual nosotros tenemos que ser agradecidos y fieles. to know Saber that He que Él watches over us, está mirando sobre nosotros, cuidándonos sobre nosotros. watches over the smallest of fears of our lives, Él está cuidando hasta las pequeñas cosas de nuestra vida. because He has called us Porque Él nos ha llamado to be successful within this world, para tener éxito en este mundo. and He will be with us Y Él estará con nosotros. every step of the way. Cada paso de nuestro camino. He will not fail, Él nunca fallará. Aleluya. because He is faithful. Porque Él es fiel. Amén. The prophet Isaiah cried, El profeta Isaías clamó y clamó holy, holy, y holy. decía, Santo, Santo, Santo. What he was really saying, Lo que estaba diciendo es, faithful, faithful, faithful. fiel, fiel, fiel. A God who does all things right. Al Dios que hace todas las cosas bien. A God whose motive is pure. Aleluya. Al Dios que es, Su motivo. su motivo es puro, total. A God who you can take at His word. El Dios que nunca puedes negar su palabra, es verdad. Forget about the confusion around you. Olvídate de toda la confusión que hay alrededor tuyo. Aleluya. Forget about the disappointments around you. Olvídate de todos los desánimos que hay alrededor tuyo siempre. There are mothers here. There are mothers here. Hay madres aquí, They know what it's like to go through birth pains. saben las madres lo que es ir a través del dolor del parto. But as soon as that child is born, Pero en cuanto el niño ha nacido, they hold that child within their arms. mantienen el niño en sus brazos The pain is gone. y desaparece el dolor. Amén. Como si desapareciera They el dolor. nourish and cherish their little ones. Porque lo que quiere es alimentar a este niño pequeño. Satan would have you to believe there is nothing but birth pains in life. Satanás quiere que tú creas que no hay nada más que dolores de parto en esta vida. But God is saying not so. Pero Dios no dice esto. You are going to give birth to joy. Dice la Biblia que You're going to give
Vas a dar luz al gozo. You're going to give birth to hope. Vas a dar luz a la esperanza. You're going to give birth to deliverance. Vas a dar luz a la liberación. You're going to give birth to peace. Vas a dar luz a la paz. Because your Father in heaven is a faithful God. Porque tu Dios en el cielo es un Dios fiel. He will not leave you Él nunca te dejará, nor forsake you. nunca te abandonará. So we can sing this song with O assurance. sea que podemos cantar esta canción con absoluta seguridad. Great is thy faithfulness, Grande es tu fidelidad. Lord, unto me. La fidelidad de Dios para mí. Morning by morning, Mañana tras mañana new mercies I see. veo nuevas misericordias. All I have needed, Todo lo que he necesitado, thy hands has provided. tus manos las han provisto. Great is thy Grande es tu faithfulness. fidelidad. Regardless of the season of life, No mirando las etapas de la vida, he will be faithful. a pesar de las etapas de la vida, Él será fiel. But for you to know Pero para tú saber that God is faithful, que Dios es fiel, you have got to continue. debes continuar. For you to know that God is faithful, Para tú que sepas tú que Dios es fiel, you have got to continue. debes continuar. See, Paul started out with many people in his ministry. Pablo se encontró con mucha gente en su ministerio. Paul started out with many people in his ministry, Pablo empezó con mucha gente en su ministerio, but some turned back. pero fíjate, empezó con muchos, pero algunos volvieron atrás. Some looked back. Algunos volvieron atrás. But for you to know that God is faithful, Pero para que tú sepas que Dios es fiel, you've got to take your stand. debes mantenerte firme. Here is what Hosea says. Es lo que dijo Oseas, el profeta Oseas. Hosea 6 and verse 3. Oseas 6 y versículo 3. Then shall we know, Entonces sabremos if we follow on to know. si seguimos para que conozcamos. The Lord is... Let me start again. Then shall we know... Oseas, which chapter 6? Isaiah 6 and verse 3. Versículo 3, si lo tenéis. What I'll do, I'll read it in English and then somebody can read it out in Spanish for me. Él lo va a leer en inglés y alguien lo lee en voz alta en español. Then shall we know if we follow unto know the Lord. His going forth is prepared as the morning, and he shall come unto us as the rain, as the latter and former rain unto the earth. Somebody read it in Spanish for me. Sí. Y conoceremos y proseguiremos en conocer a Jehová, como el alba está dispuesta a su salida, y vendrá a nosotros como la lluvia tardía y temprana a la tierra. Amén. Aleluya. Had Vivian and Miguel Si Vivian y Miguel, stopped part of the way, si hubieran parado en medio del camino, we would not be here today. no estaríamos hoy aquí. And we are hoping by this time next year, Y estamos esperando que este próximo tiempo con vosotros, this congregation will be doubled. esta congregación sea doblada. Because it's not what men build, Porque no es lo que los hombres construyen, it's what God builds. es lo que Dios construye. It doesn't mean that because you're with God, No significa que porque tú estás con Dios that the storm won't come, no habrán tormentas porque estás con Dios. No quiere decir that the eso. rain won't come Que no habrá lluvia and beat against your house y que no habrá nada que venga contra tu casa. Eso no, and beat against the work that you're trying to do for no Him. quiere decir que no habrá nada que vaya contra lo que tú estás haciendo. But God is just watching, Pero Dios está mirando, vigilando, constantly looking. constantemente vigilando. Are they going to give up? Y piensa, ¿van a rendirse mi gente? Are they going to, or are they going to embrace me ¿O van a abrazarme as their faithful God? como un Dios fiel? Satan is very good Satanás es muy bueno in making phony storms. en hacer que haya muchas tormentas alrededor, We are to know as God's people pero tenemos que saber que somos gente de Dios, that His bark
that his bark like a dog, whoa, whoa, que el diablo Que ni sus ladridos. Que sus ladra, que es como un rugiente, pero ladra, is worse than his bite. que es peor el ladrido realmente que su mordida. Because Jesus has extracted all his teeth. Porque Jesús le ha sacado los dientes a este perro. So let us today O sea, vamos a take faith, coger fe, take courage, a tomar más ánimo. forget about the circumstance, Olvídate acerca de las circunstancias and look at the God of all y circumstances. mira a Dios de todas las circunstancias. God bless you. Que Dios bendiga.